Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ. Байбихьулеб буго «Нижехъ гьоболлъухъ» абураб иргадулаб передача. Жакъа нижехъе гьоболлъухъ ячӀун йиго Расул ХӀамзатовасул цӀаралда бугеб ГӀарани гьоркьохъаб школалъул директор СалихӀат Патахова. СалихӀат, дуе баркала заманги батун, гьабулеб хӀалтӀиги тун нижехъ гьоболлъухъ ячӀаралъухъ. СалихӀат МухӀаммадовна, мун хӀалтӀуде директорлъун ячӀана 2016-абилеб соналдаса нахъе. Жакъа къоялда кинал хӀалтӀаби гьарулел ва кинал хӀалтӀабазда тӀад хӀалтӀулей йигей? Гьеб хӀалтӀи битӀун бицани дие цӀияб жо кколаро, щайгурелъул дир буго гӀемераб педагогический стаж, 30 гӀанасеб сон учительлъиялдасан байги бихьана, методистлъун АНУ-ялда хӀалтӀулеб мехалъги гӀемер школаздаги щвана, школазулгун киданиги гьоркьоблъиги тун букӀинчӀо. Ну, тӀадеги ун, малъи батӀияб букӀун бугоха, нилъетӀего тӀаде босун гьабизе гьеб цӀакъго кӀвар бугеб хӀалтӀиги букӀун буго. ТӀоцебесеб иргаялда школалде щвараргун, тӀоцебесеб къоялъго дица гьениб свериги бахъана, лъималазулгун гари-чӀвариги гьабуна, учительзабазулгун гари-чӀвариги гьабуна. Дидаго цебе чӀараб масъалаби ричӀчӀизе кканани, дида лъазе кколеб букӀана щиб обстановка школалда буги, кина даражалда лъимал руги, коллектив бугияли. Цингиги дир кӀудияб рохеллъун ккола гьениб районалда лъикӀаздасан лъикӀал учительзаби рати. Дие хӀалтӀизе гьелъ кутакалда тӀан бигьалъи гьабуна. Цингиги гьел лъималазул рахъалъ абунани, гьабсагӀат лъимал цониги захӀматаб лъимерил абуларищха нилъеца, захӀматаб лъимер гьеб школалда гьечӀо, гьебги кутакалда лъикӀаб хӀалтӀи буго. Учителас гӀемер хӀалтӀизабулеб рагӀи кколаха, лъимер куцай, лъимазе тарбия кьейил авар гьел рагӀаби, гьел рагӀабадалъун просто нилъеца хабарги бицун лъимер куцаларо. Лъимер нилъее сунде куцазе бокьун батаниги, гьеб лъимада сверухъ букӀине ккола гьедина обстановка, гьедина среда. Масала, нилъее лъимер рацӀцӀалъиялде ругьун гьабизе бокьун батани, лъималда сверун букӀине ккола рацӀцӀалъи. Гьеб лъимер нилъее хӀадуризе бокьун батани, добрый, отзывчивый, гьесда сверун рукӀин ккола гьедин гӀадамал. Цингиги гьеб лъимал, палхӀасил, лъимал куцала гьесда сверухъ бугеб средаялъги, гьесда сверухъ бугеб обстановкалъги. Гьединлъидал тӀоцебесеб иргаялда гьениб лъималазулги учительзабазулги дица конфликт бугили абиларо, кин букӀананиги, дица тӀоцебесеб иргаялда учительзабазда бичӀчӀизабуна, лъималазе бараб букӀин школа. Школа буго лъималазе. Кинабниги гьениб гьабулебщинаб хӀалтӀиги букӀине ккола лъималазе, лъималазехун буссараб. Учителасе санагӀалъи буги гуро, директорасе санагӀалъи буги гуро, лъимадуйги, лъималазул эбел-инсуйги санагӀалъи бугеб. Гьединлъидал гьеб батӀаго цӀакъ бичӀчӀиялда учительзабазул коллективалъги принимать гьабуна гьеб. Гьединлъидал гьезда сверухъ хӀакъикъаталдаги добрый гури отношениеги гьечӀо школалда. КӀиабилеб иргаялда гьанчи халавуна доб общежитиялда. Общежитиялда битӀун бицани гьезие букӀинчӀо гьениб кин рукӀаниги условиял, тренировкалдаса хадув гьениб спорталде уна где-то 60 гӀанасеб процент лъималазул, и 100 процент ва интернаталда ругел лъималазулха, пришкольный интернаталда ругел лъималазул уна секциялде, спортивный секциялде. ГьелтӀаса хадур нужецаго хӀисаб гьайха, жиб-жиб тренировкалдаса хадур лъималазе душ принимать гьайзе, жудурго личный гигиеналда хӀалтӀизе рес гьечӀунани, кина условиязулха нилъеца бицин кколи. Гьединлъидал гьенир рес батана дида гьезие душевая комната гьабизеги, цингиги гьебги гьабуна. ЦӀия бельевой комплектал росана, цӀия постель босана, цӀия кроватал дандрана. Гьел лъимал хӀакъикъаталдаги руго эбел-эмен аскӀо гьечӀи. Цингиги эбел-эмен аскӀо гьечӀи гӀечӀогун, цинги условиял гьечӀи бакӀалдаги нилъеца лъимал гӀезарулел ругонани, гъозул бакӀалда нилъерго лъимерги лъунани, инх бичӀчӀул нилъеда, кина условиялда гьагъаб лъимер гӀолеб бугеяли. Гьединлъидал гьел эбел-эмен аскӀо гьечӀогун гӀолел ругел лъималазе максимальный условиял рокъор ругезул приближенный рукӀине гьезие гьабун, гьениб комната отдыха, гьениб лъуна телевизор, гьениб лъуна музыкальный центр, гьениб рокъо буго холл. Цинги гьеб бакӀалда жодорго цӀалудаса тӀокӀа заманалъ гьеб бакӀалда рукӀунха лъимал. Цингиги гьел кутакал тӀан рохунги руго гьел, гьезул эбел-эменги, гьезул лъималгиха гьедин условиял дуба гьариялдасаги, цингиги доз гӀемерисеца абулев вукӀана, гьеб кровать лъун гьеб бекула, гьеб лъунани гьеб тӀола, гьеб хвезабула. Дицаги жаваб кьолев вукӀана, хвезеги гьабула, тӀезеги тӀола, бекизеги бекула гьаб условиялда ругунани. Гьал лъималазе гьаби рукӀине кколел условиял, гьез цо щибниги квер хъваларуилан. Дун гьеб бакӀалда бергьана, гьелдаса кутакалда йохарги йиго, гьел цӀакъ лъикӀ лъималги руго интернаталда, гӀодойги риччара, спорталдеги хьвадули, цинги какалги рала гьезие, какиги, как балиги, цо тӀубара цо рукъги гьавун гьени гӀодо тӀагьун халичайгун, росу чӀван добе гӀарани хьвадиз кколдул хасалда аскӀоги машгидалде лъинги букӀунаро. Киниги инчӀогун гьудуб бакӀалда жани гьел лъималазе тӀокӀ гьечӀегӀан лъикӀ условиял гьабсагӀат ругил айз кӀола, тӀадеги гьарулиги руго. Дица телевизоралъухъ балагьулезухъ ва районцоязе цоги нугъал ракӀалде щвезабила, цо-цоязда бичӀчӀунги батила, цо-цоязда лъаларелги ратила. Гьеб ГӀарани бугеб гьоркьохъеб школа, гьеб буго киназдаго гӀадатаб школа гуро, гьеб школалда буго школа-интернат. Гьениб гӀумру гьабун рукӀуна цохӀо нилъер районалдаса гурелги, батӀи-батӀи районалдаса рачӀарал, школа цӀализе санагӀалъи гьечӀеб росабалъа рачӀарал лъимал. Гьеле лъималазе чӀезарун ругел шартӀазул бицана гьабсагӀат нилъее Салихат МухӀаммадова. Салихат МухӀаммадова, жакъа къоялде чан лъимер бугин жур интернаталда гӀумру гьабун? Интернаталда буго гӀумру гьабун батана 14 лъимер, дун хӀалтӀузе ячӀар къо, гьеб бакӀалда буго 14 лъимер букӀана. ГьабсагӀаталда 14 лъималде тӀаде, гьеб заявлениялда рекъон киналго рачӀани, 20 гӀанисе лъимадул буго заявление, ясазулги руго заявление, гьеб бакӀалда цӀализе бокьилилан родительзе, кутакалда йохана родительзе цин гьел заявлениял хъвалалде, гьеб бакӀалда ругел условиязухъ халабизе, гьезул кикӀада гьез гӀумру гьабизе бугели, халайзе, бихьизе рачӀана родительзе. Гьел родительзе, действительно, гьел родительзазе жидерго лъималазул ургъелги букӀун, цингиги цӀализе жидерго оскӀо ресги гьечӀогун, дуба бакӀаде рачӀунел рукӀин бихьулевха дол, дол ургъел гьечӀел родительзе гуро дол, цо-цоязул букӀуна пикри, ургъел рукӀаран жододо оскӀо теланила гьадин-дудинилан, гьеб пикруялдаги дун рази гьечӀо. Щайилан, масала, нилъер ГьамищтӀ росулъ, ГьамищтӀ росулъ гӀадина, Жалакьури росулъ гӀадина, нилъер школалги цӀализе ресги гьечӀеб бакӀаса лъимал дуба бакӀаде кьечӀогун родительзазул рес гьечӀо. Дози букӀинеселъи кьучӀ лъолеб буго хӀакъикъаталдаги, битӀар кьучӀги буго эб. Цингиги доб бакӀаде рачӀун дози условиял чӀезе гьайчӀунани администрация кинха букӀин школалъул. Цингиги дози условиял чӀезе гьаризе нижеда тӀадаб буго хадуб лъималзи рокъо гӀадина условиял, рокъоялда тӀаса лъикӀагицин рукӀинеги бегьула, щайилан авнани гьезул кинабниги цӀияб бугил бицинчӀищ гьабсагӀат, эзи условиял цӀакъ лъикӀа руго, цинги гьеб бакӀада бакӀ ккун букӀаго абила, кванил рахъалъги. Кванилги гьези, дугӀаде тӀаде халайзе рачӀар чагӀац чанги авулха, жодор рокъо рес гьечӀила гьадинан регӀуларогунха, рес гьечӀи чи гьабсагӀат щуниги гьечӀо. Просто занят рукӀин, лъадинан лъабабго ригьа, лъадин рекъезавун гьал лъималзи квен кьезе, жодор рес гьечӀила авули родительзе чанги рукӀуна. ГьелтӀа дун божила. Цингиги гьеб обеспечениеги буго гьениб кутакалда лъикӀа. Повар, гӀоли хӀалалъ руго, риидаги хасалуги гьези фруктай рукӀуна, овощал рукӀуна, салатал рукӀуна, первый, второй, третий гьел рукӀуна, сокал рукӀуна, в общем, рацион очень такой нормальный рацион. Гьанже гьелтӀе тӀадего баъдо бакӀ ккун букӀаго айла, нижер дова 60 процент гьечӀищха дица спорталде унила. Спорталде инчӀого хутӀарал хореографический кружок вуго, Умуксун Абакаровна лъавли. Гьеб бакӀадеги уна, цо 20 процент гӀаг лъималзул гьеб бакӀадеги уна. Свободный заман лъималзул киданиги букӀунаро. Дун хӀалтӀудаса ункъо тӀванаро къвей уни мехалъги жигиги лъималги гьеб кружок гьавли. Доб Абдуллаев ГьатӀиматилги кутакалда лъималзи востребованный кружок макраме. Цинги гьеб бакӀад ругел лъимал, БакъинегӀан щуго тӀвазегӀан радайса чай гьекъон гьекъечӀо ара лъимер, бакъинегӀан школалда бугехалъ нилъеца бицунев здоровьесберегающие технологии, здоровье, здоровье, а здоровье нилъеда лъал бищун цебе гъубараб буго лъималдул питаниялдаги, лъималдул образ жизниялдаги. Цинги гьединан гьебги букӀун, цо дагьа средства родительскийги тӀаде жубан, нижеца 99,9% лъималазул, дой приходящиязулгиха, интернаталда ругел лъималазул жодорго букӀинарищха дова квен, гьезиеги чӀезабуна гьени горячий обед. Горячий обед кьола школалда вугищина лъимадуй. Школалдаса тӀагӀана гьал ролтоназул, дол хъалал рукӀунан дуй ран. БичӀчӀулеван лъималца ролтонал кунелъиги, чипсал кунелъиги, къвариле щин гьадаб нездоровая пища, дова ускӀо киса киго сверун тукабиги руго, ини кинаб букӀани проблемаги гьечӀо, лъималазухъ гӀиси-бикъинай гӀарацги букӀуна. Гьеб жо лъугӀана. Кинаб букӀаниги, гьел жал лишний жо лъималаз босулиги бихьичӀо, кӀудияб перемен киналго обедать гьайзеги успевать гьавула. Даже эбел-инсуца абула рокъой рачӀарахъалъ школалда квананилан дила, гьеб ункъо тӀварахъгицин кванал хӀал букӀунарел лъималазулилан, гьеб жоги цӀие гьайзе кӀван гьеб бакӀалда, гьелдасаги ниж цӀакъ чӀухӀар руго. Гьеб обедалъул суал, интернаталда ругел лъималазе гуреги, кинабго гьоркьохъе школалда ругел Гьоркьохъе школалда. Гьоркьохъе школалда ругищина, ЦӀадаса рачӀуни, Гиничукьа рачӀуни, кисаго хъаладухъ рачӀуни, гьадай рачӀунищина интернаталда гьечӀи лъималазеги нижеца чӀезабун буго горячий обед. Просто дова ускӀо гӀумру гьавулел ругел лъимал, рекерун кӀудияб перемена 35 минут лукӀуна, дол рокъой успевать гьавулха гьени бищун уни ратани уни ратила 10-15 лъимер. ТӀокӀ хутӀарщинал столовиялда кванала, чӀезабун дежурствоги букӀун лъималазулги, учительзабазулги, цингиги кинаб букӀаниги проблемаги букӀунаро гьеб кванал лъимал. СалихӀат МухӀаммадовна, киназдаго лъалаха рокъо гӀун рачӀин эбел-инсул берда цере ругел лъимал, батӀи лъимал рукӀунха, эбел-инсул квер тӀад гьечӀеб берщулареб бакӀалда цӀалулел ругел лъимал батӀи рукӀуна. Воспитательзазул составги, психологазулги, гьезда тӀад гьабулеб сверухъ гьабулеб хӀалтӀул щиб ахӀвал-хӀал бугеб интернаталда? Интернаталда ругел лъимал, бищунго цебе дие гьаб учительлъиялъе кутакал тӀан квер бакъула дирго кӀиабилеб образование психологлъи букӀин. Гьеб психологлъи дир гуронаниги, кинавниги учителасулги бугеани гьагъадина образование, но образованиялда баржоги гъва букӀун батилар цо рахъалъ. Но цо предрасположенность букӀун ятила гъо психологлъиялдаги, цинги гъол лъималдехун буги бер балагьиялдаги. Дир принцип буго гьадина: дие чияр лъимер гьечӀойил авра. Чужих детей не бывает ил авраха. Цингиги гьагъа принципалъ хӀакъикъаталдаги дие кумак гьабула гьадаб лъимер, лъубакӀалда дунго лъунаниги, дирго лъимер лъунаниги, гъозул эбел-инсул бакӀалда дунго лъунаниги, киндай гьаб лъимадуй бокьилеб букӀарайила авра пикру киданиги ботӀролъ букӀун дир. Гьелъ дие кутакалда кумакги гьабула гьел лъималазулгун общий язык батизе. Гьел лъималазулгунги гӀемер гарачӀвари гьабуна дицагоги, гарачӀвариялъги гъузи щиниги, чанухъ авунаги гарачӀвариялъ гъузи кумак гьабулар, гъузи къваригӀун букӀуна реальная помощь, реальная психологическая помощь. Цинги гьелъ гъол лъималазулгун тестал, цинги анкетирование, «Мой дом, мой интернат» буго гьедин цо лъикӀадаб жо буго, гъол лъималазе щи гӀоларогун буги. ГӀемерисезул пикру букӀуна, квананги руго, гӀорцӀунги руго, гьезие лъикӀ условиялги руго, тӀокӀ гьезие къваригӀараб жо щийил авра. Но душевное состояние лъималазул бичӀчӀулеб гьечӀунани, гьеб ретӀар ретӀелги нилъего буги жо гъоб, нилъ рохуйла гъол лъимал ретӀун рихьара, гъол кванан рихьарахалъ, просто нам спокойно, нам спокойно. А гъоб лъимадул душевное состояние нилъеда бичӀчӀулеб гьечӀунани, гьагъаб ретӀар ретӀелги, гъозие ккуни квенги гьабсагӀат киназулго буги жого гьеб, гьел тӀигицин кӀвар кьезе кколар, кьезе ккол душевное состояние, тем более дуца абухъего оскӀо эбел-эменги гьечӀ бокьар къварилъ гӀатӀилъ бицине цӀикӀкӀар чиги оскӀо гьечӀо гъол лъималзулгун, хӀакъикъаталда дида тӀоцесеб къоялдаса нахъего кӀвана гьагъал лъималзулгун общий язык батизеги, гьагъазе гӀоли-гӀолар жо, дица гьаздаги бичӀчӀизавун, дол цодаги бичӀчӀизавун, бокьара нужерго буги проблема, даже Рокъо эбел-инсулго буги проблема бицине, дир нуцӀа бокьарахъа нужее рагьар бугойилан, рагьарги буго эзиеб. Цингиги гьеб бицинеги рачӀуна, бикьизеги рачӀуна, цинги гӀакълу кьел анги рачӀуна, цинги гӀакълу кьезе бигьуларо, психологасги бигьуларо. Гьагъаб лъимада буги обстановка жиндаго бичӀчӀизе гьайз лъаз ккола, гьадинги буго, гьадинги буго, нилъ гӀумруялъги, опыталъги кӀудияги цӀикӀкӀараги ругелъул, нилъеца гъоб лъималда бичӀчӀизабизе ккола, гьеб обстановкалда кина решение жинцаго гьабизе тезе ккола. По-любому лъималца жидецаго гьабизе ккола решение. Цингиги гъол битӀар нухтӀе тӀамиз нилъе тӀадаб буго. Гьединлъидал гьадакӀада хъалиян цӀали рукӀанила, сунтӀ-сунтӀуй рукӀанил, гьедина случаялги рукӀана ини, берцинго оскӀойги ахӀун лъимада, щи гьелъ гьавлиялиги цо эбелалъ гӀадинан бицар мехалъ дида кколаха бичӀчӀанилан, бичӀчӀиялъул хӀасилалда тӀокӀа воспитательзабазул кинаб букӀаниги гӀарз бачӀинчӀоха, гьеб бакӀалда хъалиян цӀали ялъунани сунтӀ, гьеб сунтӀ буго гьабсагӀат квеша махӀги букӀунари, лъиданиги чувствоватьги гьабулари, къаркъалалъе кӀудияб заралги буги, цингиги гьел лъималаца бачун квергун, гьеб жо тара чанго случай бугоха. Гьелдасаги дун кутакал йохула, гьел лъимал бокьар жо бицини, эбелалда оскӀой гӀадин, дидаго оскӀой рачӀиялсаги гьелдасаги дун чӀухӀула, цингиги гьел битӀар нухтӀе ккезе гьай бугелъулха мурад киназулго. Гъол интернаталда сордо-бан руги мехалъ, гъол лъималазда аскӀо чӀоли, сордо-бан чӀоли воспитательзаби рукӀин ратилха нужер. Гъозулгун гьоркьолъиб кин букӀин лъималазул? Малъар гьарунгутӀи гъозулгун букӀунар. Гьеб бакӀада конфликтги киданиги гьез гӀарз бахъичӀо. Конфликтги бахъичӀо, дица воспитательзадаги авла, учительзабаздаги абул, нужее лъимер лъикӀлъизе бокьун батанани, хисизе ккола гьагъалдехун отношение. ЛъикӀлъизабе отношение лъималдехун. Гьагъаб отношение хисун нахъе къоялъ гъоб лъимер лъикӀлъичӀунани, гьелъул жаваб дица кьелелун. Гьезул эни дида конфликтги батичӀо. Гьел кӀиего воспитательги гьенир руги, изагӀан опытный, гӀемер заманалъ добраги хӀалтӀара руго кӀиялго воспитательзайги, и помощники воспитателял авлдол цинлъис нянечкаял авлу рукӀара. Гьанже дол ункъго тӀубаралса ичӀго тӀубазегӀан дубакӀад рукӀун дол лъималзухъги хал гьабун. Гьел лъимал хӀакъикъаталдаги тезе бегьуларо бащда сагӀаталъ без присмотра. Цингиги щайил авнани дол руго лъимал. Гьанже кӀиго тӀубан дарсал лъугӀун дол рачӀарагун дубаада вукӀуна старший воспитатель, ункъго тӀубазегӀан. Ункъго тӀубарагу дубакӀаде рачӀуна воспитатели. ИчӀго тӀубазегӀан дол вукӀун дубакӀада. Дол ичӀго тӀубазегӀан, ункъго-щуго тӀубазегӀан дол лъималги и так дова спортзалалде уна, спортзалалде уна, кружокалде уна, кружокалде уна. ДувакӀад особо чи хутӀизе хутӀулар, цо кӀиго чи хутӀулан эни хутӀарщинал занят рукӀуна, дол ункъо-щуго тӀубазегӀанги. Гьанчи ичӀго тӀубарахъ дой ячӀуна помощник воспитателя, анкьго тӀубазегӀан дузие подъёмги кьун гурунани, дойги рогьингӀан дузда цадахъ сордоги бала, цингиги гьел лъимал минуталъ жалгоги хутӀулар, хутӀизе тезеги бегьуларо. Гьелда гьоркьо-гьоркьоги сордоял инчӀунаниги, цо сордо, кӀиго-лъабго сордоялъ сангӀаги дунгоги обстановка цӀехезе яккичӀогун диргоги ракӀ букӀунаро, яккул кин буги, щиб буги обстановка халайзги. Цингиги изагӀан воспитанный лъималги руго гьени. Авра жо кӀиэли тӀадун гьел лъималца цохӀони нух юссине гьечӀо. Гьедин лъикӀ лъималги руго гьени. Исана гьанчи цӀикӀкӀун, цӀикӀкӀин рухъун вугелъул 14 рукӀанаха дура, гьанчи тӀаде жигиги 20 гӀанси заявлениеги буго, гьел рачӀунел ругонан гьелгощин чагӀи, гьединлъидал нижеца кӀиго рукъал тӀадеги жигиги, кӀиго-лъабго рукъги къачӀана гьезие кинабниги бельё, кроватал, цинги матрасал, гьел киналго цӀийи росун, гьелги чӀезарун руго. Гьезие кинаб букӀани квалквалги букӀунаро я цӀалуй, я гьениб гӀумру гьабиялъе, я квеналъе. Бокьар чи вачӀаниги, хӀадурун мухъ кинабго гьабсагӀатал жани. СалихӀат МухӀаммадовна, нилъер районалда гьаб ахирзаманалъ кӀудияб кӀвар буссинабулеб буго рацӀцӀа-ракъалъиялде, гъутӀби чӀун, тӀутӀу чӀун, берцин, сверухълъи берцин гьабиялде. Гьеб рахъалда хурхун, тӀабигӀаб рахъалдехун тарбия кьеялъул вахъалъан гьарулел хӀалтӀаби щиб рукӀун нужер? Экологический воспитание гури. Экологический воспитаниялъул бищун цей исан ракӀалда вуго нижеда конкурс гьабизе «Самый зелёный класс». Гьеб рацӀцӀа-ракъалъелъул абунани, нижеца дун гьенив ячӀарагун объявить гьабуна «Самый классный класс» конкурс. Положениеги гьабуна, гьелъие поощрениеги бихьизабуна, цинги классазда гьоркьо, гьелда цебе бищунго лъикӀаб бакӀ кколеб букӀана классалъул рацӀцӀа-ракъалъиялда. Гьедун абизе кӀвела, цониги классалда, бокьараб мехалъ классалде щвананиги, я семечка нижер территориялда вообще букӀунаро. Гьанчи цониги къватӀиса чиги вачӀун чӀучӀун ратананиги, букӀун лъималзул гӀемер возмущение, дова доб эхе-эхеде унагун, дова хӀухь бахъизе гӀодо чӀол ратилха батӀи чагӀи, скамейкатӀа доб семечка дворалъуй чӀучӀун батананиги, гьел лъималзул букӀуна гӀемер возмущениял. Классалдали кигурин, даже дворалъул семечка киданиги лъималзухъ бихьичӀо. Кагъат гьеб киданиги гьениб гӀодой рехуларо. Цингиги нижер кӀудие территорияги буго, добги закрепить гьабун буго жиб-жиб классалда хадув. Гьанже анкьида жани цо нухалъ гьеб территорияги бакӀаризе бугонаниха, бакӀаризе жо гьениб букӀунаро. Гьеб лъималзул рацӀцӀалъи кквеккиларищха гъоб? Гьениб нижецаги чӀана, гъутӀбиги чӀана, гьел лъалъалеги лъимал рукӀана, гьен чӀарщин ёлказулги, гъутӀбузулги кӀиго гъветӀ бакъван нижер, тӀокӀа гъветӀги бакъвачӀогун, гьелги киналниги рекӀана. Цинги гьен сверухъерун субботник гьайзеги бищун цей нижер лъимал уна. Районалда гьавулел субботникалда бищун цей гӀахьаллъул гьел лъимал. Цингиги рохуц холо рилълъине рилълъун гьел уже субботникалда ругьунлъунги руго. Амма эл лъималзул действительно гӀемера недовольство рукӀунха кӀудияздехун, щай гьагъадин чорок гьабули. Наоборот букӀин ккеланха нилъер букӀара хӀакъикъаталдаги, кӀудияц бакӀарун гьитӀинац хвезавунцин букӀаниги, ну, это простительно ещё. Но гьадаб лъималаз бакӀаризха, дицаго цо нухалъ авуна, гьал лъимал нечонигин дунил он. Нижеца аэродромалда гьадаб нух бакӀарулехъалъ, гьел лъималада гьениб батичӀи батӀия, къватӀи рехичӀи мусор букӀунаро. ХӀакъикъаталда лъималаз бакӀаризе гьадина тӀаде кӀвар кьолеб букӀаниги, цо-цо пакетал рехун ратула. Гьедин яхӀ гьечӀи кӀудий чагӀада мацӀ кине бицинел дида лъаларо, лъимал гӀемер бигьа рукӀун гъол кӀудиял. Гьудин чорока обстановкалда гӀуру ратилха. Дир ракӀ чӀола гьаб обстановкалда руги гьал лъималаз. КӀудий гӀун хадуги гьагъаб рацӀцӀалъиги цӀунулин, гьагъаб рацӀцӀалъиялдаги ругьунлъун рукӀунилан. Дирго внуказул аял дица къватӀиса, къватӀи конфет кванани, чвантинлъун хъалгу рачӀунаха мусор къой рехизе. Гьагъаб гьаб садикалда ругел тӀаса нахъе ругьун гьарунани, кутакалда лъикӀа жо буго. БитӀахъе гӀодили хӀал букӀана, нилъер Дагъистанлъулги букӀана, районалъулги букӀана, киналго рачӀар гьалбадерицаги авал: «Как у вас чисто, как у вас чисто, и как нам это приятно». СалихӀат МухӀаммадовна, гӀемерисеб школалда гьанже проблемалъун, изан бакӀ кколеб проблемалъун буго тӀахьал гӀунгутӀи ва гьел росизе эбел-инсул рес гьечӀолъи. Гьелъул рахъ нужер школалда щиб ахӀвал-хӀалат бугеб? ТӀахьал гъоркьисаги нижер гьединан гӀечӀогун ратичӀо, гӀечӀи руго тӀахьал. ГӀечӀилъиялъеги гӀиллаги буго гъва хисули программай. Цинги по ФГОСу буго перечень допущенных книг министерством образования, гьагъа переченалда гьечӀи тӀехь, гъоб лъималазухъ хӀалтӀизабулеб батанани, гъоб жо рикӀкӀунха нарушениелъун. Гьанже гьабсагӀаталда жани нижер школалдаги руго, битӀун бицани, гьедина переченалдасаги никӀого рахъара, хӀалтӀизе гьаризеги регьулари, цо-цо программалда руги тӀахьал руго хисизе кколи. ГьабсагӀатал жани анлъай классалда, ФГОСалда рачӀунел руго лъималзи обеспечение полностью государстволъул буго, гьезул проблема букӀинаро. Гьанчи цо ошибкайил айчӀун щиха гъулда гьайил ошибка ккун буго математикалъул, русский языкалъул, киназего заказ гьавун вуго тӀахьал, вообще учительзахъецин Учительзаца гъол изучать гьайиз кколаан рукӀара. ЗахӀматайищ руги, лъикӀайищ руги, квешайищ ругели, гъодинаги гьайчӀогун, кинацаниги алгьавул ругуил авар жоялъ цо индивидуальный подходги гьечӀогун, заказги гьарун, гъол тӀахьал ккана кинацаниги хисизе. Гъол родительзас росиги росана. ГьабсагӀатал жани гьени гьедигӀан бискинел авли, цо тӀехь босерес гьечӀ родитель вугил аз дида кӀоларо, эдина родительзазул лъималазухъе школалда руги тӀахьалги кьун, росилил авал родительзац гьадин тӀехь босийил авнани, бугеаги бицанани, гъузухъе авторги кьунани, гьел тӀахьал родительзаца цебе гӀадин гьечӀо. БитӀун бицани, цӀалутӀиги кӀвар кьолеб буго, лъимал цӀализеги родительзазе кигӀанги лъикӀ къваригӀун буго, цӀалар лъимер лъикӀ букӀинги родительзада бичӀчӀулеб буго, бичӀчӀи гьечӀ родительзе ругила, гьезда цӀаланиги цӀаличӀони ургъелищ родительзазе бугил авра, гьеб хабарги дие бокьуларо, щайил авни родителасе лъимер гӀан лъикӀ букӀине бокьул жо щиниги букӀине букӀунаро. Цингиги гьеб тӀехь гьезда ретӀин гьартал босичӀогун, гьел родительзаца босиги босула. Гьени нахъе къоялде гьеб гӀарацги бакӀарун, гьел гьедин тӀахьал, гьечӀил авар тӀахьал гьел родительзаца росана. Росар гъол тӀахьал гъол лъималазги жодорго гӀарац кьун бугелъул, изагӀан лъикӀ цӀунула, цӀунизги цӀунун, цо дагьаги тӀаса бахъун, нахъеса бачӀунизе бичизе гъозиеги квегӀенлъи гьавулха гъубакӀада, жодоего цоги тӀехь босиги, гьеб системаги бугохъ гьени. Росар тӀахьал хадусе рачӀунизе, рокъов гъодин яц-вац гьечӀунани батӀизе ричула, ричун гъозги росула, щибниги гьел тӀахьал хвезеги гьаруларо, гьеб библиотекарги нижер кутакал тӀан гьел тӀахьада хадур чӀара, гьез мухӀкана гьедина библиотекарь йиго нижер РапигӀат. Элъги добе ани эб тӀехьги ккезе биччаларо, гьебги кутакал лъикӀ буго. Цингиги гьедин тӀахьазул гӀунгутӀи букӀун, нижеде бан, гьел лъималазе квалквал ккезе тиларухъ бишас биччани. 68-ял соналдаса нахъе хӀалтӀилев дун цохӀо гьаб бакӀалда, гьаб школалда, гьаб библиотекалда. Дихъ бажарараб жо гьавматилха гьачӀун хутӀара изаматилешха. Гьанчи лъиялги рукӀунха, цӀалулги рукӀун, цӀалуларелги рукӀуна. Цинги цӀалар чиясе нижедасан бачӀарщинаб жо, ан школалдаги учитель вукӀа, технический вукӀа, бокьарав чи навстречу унха лъиялзи, гьел лъикӀ кьун. И исламалъул вукӀа, и бусургьазул вукӀа, и светский вукӀа, гьикъараб жолъи жавабги кьун бокьараб жолда, гьел лъимал нухда рачинлъун гурун хӀалтӀулев чи нижер гьаб коллектив. Гьаб цӀияб ГОСталде гьалачӀарайхъал нижер гьаниб школалда первый классалда вукӀана 10 цӀалдохъ. Гьазул къадаралда рекъон гурун нижер тӀехь кьоларо. Уже тӀасиз гьаниб первый классалда вачӀун 20 хадув чи. Гьагъаб жолъ нижер гьалеха проблемалда сверанха, ани рачӀар жал гурун, анолъги щиха кьел. Нилъер ани общий сведениял гъойги ритӀун, гъолда рекъон рачӀунухъ гъвас тӀахьалани. СалихӀат МухӀаммадовна, тӀаде щолеб буго тӀоцебесеб сентябрь. Исана чан тӀоцебесеб классалда унел лъимер школалде бачӀине бугин нужер? ТӀоцебесеб классалде бачӀин нижер гьабсагӀаталда жани нижеца подготовительный курсалил ун, исан тӀоцебесеб класс бачинеги учительница школалдаги ахӀун. Гье, йиго элгун хӀалтӀули. Цо-цо дунгоги яккула дой классалде, кин ахӀвал-хӀал бугелги халавла. Дол лъимазул страх вукӀуна, цинги ругьунлъуларун вукӀун школалде. Гьел киналго проблемаги рахъизе, цингиги школа страшный бакӀ гьечӀелъиги бихьизе гьайз ккола гъол лъимада. Эдинан гъол дарсал гӀадин жал гьавули, играй гьавули, гьединан гьабсагӀат заниматься гьавули учительницаги йиго, доб точно гьабсагӀат къадар абизе, доб буго город гӀадаб бакӀ. Жакъа гьечӀо лъимер метер кӀиго-лъабго бачӀана, гьечӀо лъимер ункъо-щуго бачӀана. Гьединан цо чӀара росулъ гӀадинан, росулъ нилъер лъала. Исан анлъу лъимер буго, анлъу сонги анлъу моцӀги бара, гьаб анлъабго лъимер школалде бачӀунайил ора. Дова эдине гьечӀо гьабсагӀат, жакъа классалде жани яккар мехалъ, дулда цебе дида батана 10 лъимер. ТӀаде жигиги рачӀине заявлениял ругиги руго, рикӀкӀад ругел руго жигиги, цингиги ГӀахьалчӀиса, ГӀебутӀаса, гьенисагицин лъималги руго. Гьанже гьезие бищунго дие гьайиз бокьун бугеб условиял буго группа продлённого дня. Щайилан нижер дова руго дол военниязул лъимал, гӀемерисеб хӀалтӀуда щуго тӀвазегӀан хутӀулев дол хӀалтӀухъабазул лъимал, хъулухъчагӀазул лъимал, гьел лъималазе эбел-эмен регӀизегӀан, щуго тӀубазегӀанха, цинги дова кьижизе гьайз условиял руго, кваназе гьайз условиял руго, цо дагьа средств родительзазулги хӀалтӀизе гьабун, гьеб бакӀада гьел лъималазе доб бакӀадаго дарсалги гьавун, портфелалги доб бакӀадаго тун, родительзазе гьел тӀаса лъикӀа доб жо букӀинарил кколаха дида. Группа продлённого дня, кваназеги кванан, как садикалдаго гӀадинаха. Рокъой хӀалтӀиги гъоб бакӀадаго гьабун, гъоб бакӀадаго развивающие игры рукӀина, на логику, на мышление рукӀина. Дол лъималгун психолог хӀалтӀила, социальный педагог хӀалтӀила, цингиги гьеб условиялги чӀезайзе ракӀалда ругоха гьел исан рачӀунезеги, желание бугунани начальный классазул хутӀар цӀалдохъабазеги. Гьелъие шартӀал руго. СалихӀат МухӀаммадовна, рещтӀун букӀаго районцоязехун, телевизор балагьаздехун, исан рачӀин ругел лъималазехун, гьезул эбел-инсуздехун абизе бокьара, гьаризе бокьара жо батани абизе бегьула. Бокьила бищун цее гьарил дирго коллегаби, директорзабазе чорхое сахлъи гьарила, лъикӀа учительзаби гьарила гьези, учительзабаз малъараб босулел лъимал гьарила гьези, бищунго цӀакъ гьаризе бокьун буго, дидаго бихьулеб букӀагун, нилъ киналго гьеб хозяйственный хӀалтӀутӀаса регӀаги нилъерго главный учебный процессалде. Учебный процессалде нилъ регӀанани, цингиги нилъер эффект дида кколаха цӀикӀкӀун букӀинилан. Гьагъаб хозяйственный хӀалтӀиялъ цо дагьа заман бахъулев вуго, диргоги бахъулев вуго, дида релълъун киназулгоги бахъулев вукӀин лъала дида эб. Цингиги родительзабазеги гьаризе бокьун буго сахлъи, лъимал нахъа хутӀаги Аллагь чорхолъ ритӀун. Лъималадаги гьаризе бокьун буго, цӀалданани, нилъеда бихьулев вуго гьабсагӀат гьалжани, лъугьине нилъер бокьараб бакӀалде, вузалде лъугьине ресал щун руго, цӀализ рес буго, цебе гӀадинан гьечӀо, бокьараб литература буго, интернет буго. Цингиги, я Аллагь, нилъер гӀемера творческий лъималги гӀемерлъаги, цинги киназего сахлъиги гьарула, дица рохелги гьарула, хӀалтӀутӀи регӀун хутӀагийилги гьарула. СалихӀат МухӀаммадовна, дуе кӀутӀияб баркала, гьабулеб хӀалтӀиги тун жакъа нижехъе ячӀаралъухъ, цоги нухалъ. Сахлъиялдаги. Хириял телевизорлъухъ балагьулел, дица ракӀалде щвезабила, нилъер хъубуллъухъ жакъа йикӀана СалихӀат ПатахӀова МухӀаммадовна, ХӀарани гьоркьохъеб школалъул директор. Гьале ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Хал гьабуралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.